Buenas tardes. Góðan daginn Peru, Guð blessi ykkur öll og í dag ásamt bróðir Carlos Alberto Baena sem yfirpresturinn kirkjurinnar og þjónn hér, Andrés Carrillo. Við höfum komið hér til þess að geta deilt með ykkur þessari stórkostleg blessun á svona fallegan stað eins og þessi, eins og þar sem að við getum haft marga hér í einu. Og ég get ímyndað mér að það verða kannski fleiri sæti næsta skipti sem við komum, að því Guð hefur lofað okkur vöxtun kirkjarinnar og þið megið fá einhver sæti. Og við ætlum að biðja þá sem við erum að fara að nefna, sem voru grunnurinn í kirkjan hér í Peru. Bróðirinn Rubén Rojas og konan hans, Mónica, og Antonia Moreno, Rita Gallardo, bróðirinn Andrés Mercado. Þið megið fá ykkur sæti, komið hér áfram, að því okkur langar að gefa ykkur klapp og taka eftir vinnan sem að þið gerðu. Donata Príncipe, komið hér frammi. Hvar er systirinn Donata? Og þau byrjuðu með kirkjan hér í Peru og þau ætluðu að segja okkur í stuttu máli hvernig það var, og við ætlum að gefa bróðirinn Rubén Rojas orðið, svo þið getið sagt okkur hvernig það var í byrjunni hér, komið hér fram. Takk fyrir, bróðir. Fyrst og fremst langar mig að heilsa upp að systir María Luísu, bróðir Carlos Alberto, Andrés Carrillo og konur ykkar sem eru hér og bróðir César og þeir sem eru hér. Það er okkar ánægja og ég veit að eins og mig eru þið mjög glöð, þið eru rosa glöð og hamingjusöm með heimsóknina frá móðurinn okkar. Dyr sé Guði. Og þetta er lofur sem að hefur uppfyllt, sem að hefur ræst. Og eins og Guð sagði við systir okkar María Luísu, varðandi þau hjarta, bróðir Luis Eduardo og systir María Luísa, hann ætlaði að rísa upp kirkjan á mörgum stöðum í heiminum. Hér, við öll sem erum hér saman, það hefur verið lofvörð. Af því þegar ég kynntist kirkjuna í fyrsta skipti í Kólumbíu, sagði Guð við mig, þú munt fara tilbaka í heimalandi þitt, af því þar eru hjarta sem elska mig. Og ég sé það hér daginn í dag. Dýrð og heiðurinn sé fyrir okkar Guð og það er svo mikið að blessum. Og ég veit að eins og ég eru þið mjög glöð og þið eru að kynnast þessum lifandi Guð í gegnum opinberun hans til ykkar. Guð blessi ykkur öll, bræður og systur, og amen bróðir, Guð blessi þig líka og til hamingju. Til hamingju að hafa verið trúfestur í Guði. Hvað ertu búin að vera lengi í kirkjunni? 24 ár. Og hér sjáum við árangurinn og Guð kallaði til hans. Hann kynntist kirkjuna í San Andrés í Kólumbíu og sjáði allt sem að Guð hefur byggt. Og mér langar að þú heilsir upp á kirkjan, systir. Dyr sé Guði og blessaður sé hans nafn. Þegar ég byrjaði að vinna fyrir Guð, sem sagt með að gefa spádóm, ég var mjög hrædd og ég sagði, ég ætla að fara. Ég ætla ekki að segja neinum. Ég ætla ekki að láta blöðrúin eða neinum vita og ég ætla að fara. Og mér dreymdi eitthvað á þessu kvöldi. Þegar systir María Luísa var þar og hún kallaði mig og sagði, systir Donata, og hún sýndi mér bústað þar sem það er verið að rækta mais. Og hún sagði mér, þú þarft að halda áfram að rækta. Og þetta var sem sagt opinberun fyrir mig, því ég vaknaði og ég sagði, nei, ég þarf að halda áfram að vinna. Og fyrir dyr Guðs hef ég séð alla daga að þetta er draumur sem að ég hef séð rætast. Af því þetta eru verkir frá Guði. Og dyr sé Guði og hans nafn. Og til hamingju, systir, fyrir að hafa hliðið þessum draumi sem að þið dreymdu, og til hamingju öll. Guð blessi ykkur öll og verðlaun ykkur fyrir vinnan ykkar. Og við ætlum að syngja lofsöng sem hefur að gera með opinberu Jesú Krist sem er ljósið, og líka með komu heilögum anda í okkar lífi sem að bera titli númer 97.
Leyfðu ljósið að skína í la gegn. luz. Og dýr sé Guði, dýr sé hans nafn. Gloria a Dios, Takk alabado. Guð, við elskum þig. Gracias, Við Señor. elskum Te þig. amamos, te bendecimos, te glorificamos. Bendito tú, Señor. ¿Quién como tú, Señor? Virse þínu nafn. Gloria a ti, Við Señor. viljum opna hugan Queremos okkar abrir og nuestras hjartað okkar. mentes, nuestros Komdu til okkar, corazones. Ósvör. Komdu til okkar. Desciende, desciende, Señor. Si al cruel enemigo temes combatir, si la duda agobia siempre tu existir, que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Deja penetrar la luz, deja penetrar la luz. Que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Si tu fe en Jesús muy flaca y débil es, si Dios no contesta tu ferviente pres, que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Deja penetrar la luz, deja penetrar la luz, que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Si feliz el cielo anhelas alcanzar y del mal y las tinieblas escapar, que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Deja penetrar la luz, deja penetrar la luz, que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Si anduviéremos en luz divina luz, limpio nos hará la sangre de Jesús, claridad tendremos en el corazón, si vivimos en la luz. Deja penetrar la luz, deja penetrar la luz, que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Si el Espíritu de Dios consolador, luz del cielo trae divino resplandor, cuando tenga entrada Él en tu corazón, Él será tu eterna luz. Deja penetrar la luz, deja penetrar la luz, que la hermosa luz de Dios fulgure en ti y serás feliz así. Bendito nuestro Dios. Blessaður sé nafn Guðs. Og við ætlum núna að syngja 2 kór. Kór númer 107 sem bera titli Vektu mig, Jesú Kristur. Og á þessum morgni var ég að segja ykkur að ég sá á netinu kenningin í La Colina og það var systir sem að segja til Guðs, af hverju hlustar ekki á mig? Ég bið til þig og þú hlustar ekki á mig, og Guð svaraði henni og sagði, þú kannt ekki að biðja, og þegar þú ert að biðja til mig skaltu gera það með virðingu. Og hún spurði, hvernig á ég að gera það? Og hann fór með henni í draumi í herbergi og Guð sagði og syndi henni að hún þurfti að fara á njá og að lyfta hendurnar, og Guð syndi hvernig hún var að segja, ég get ekki eignast börn, og bauð til hans með virðingu.
Þannig að, og svo nokkrum dögum seinna eftir að hún gerði það, var henni sagt að hún væri ólétt. Þannig að við skulum syngja og gera allt með virðingu svo að Guð hlusti á okkur og okkar bænir. Skulum syngja númer 107. Sí, Señor. Já, Guð, og við viljum vakna og við viljum að þú vekir okkur, Guð. Og dagur eins í dag, fullkominn fyrir það. Við viljum finna fyrir nærveru þín, fyrir andveru þín. Sendu kraft, sendu vald, vaknaðu okkur, Guð. Og gefðu okkur ljós í lífið okkar, halleluja. Fylltu okkar skálar með þig, Guð. Señor, gloria a Dios. Gracias porque nos estás libertando, Señor. Aleluya, grande es el Señor. Stórkostlegur er Guð. Og á þessum stund hér, sem verður enn fallega núna, við ætlum að taka á móti okkar leiðtogi sem við elskum með okkar hjarta, sem Guð setti í okkar lífi. Og við sjáum hvað lífið okkar er við hliðina á systir okkar, systir María Luisa. Og við skulum klappa, við viljum heyra ykkur klappa og við viljum að Guð hlusti á okkur. Góðan daginn, minn kæru bræður og systur og hér í Peru. Við viljum heilsa upp á ykkur. Og líka viljum við heilsa sérstaklega upp á öllum bræðurum og systrum sem að fara að horfa á okkur á myndbandinu víða heiminn. Okkur langar að heilsa upp á ykkur, við elskum ykkur í Guð. Og það er mín ánægja að vera hér með ykkur. Og á þessum degi er ég mjög ánægð, að vera hér. Og við viljum minnast á Guð er til. Minnast á að Guð er Guð í anda og þar afleiðandi getum við ekki trúið á einhverjum hlutum eða heilögum hlutum eða dýr eða plöntur eða tré eða sjóinn eða á. Ekkert svona. Og ekki hefðirnar frá fólki fortíðina. Við höfum gleymt þessu og við þurfum að gleyma þessu öllu, þau sem að trúa á svona hluti, að því Guð er andi og hann er allstaðar með okkur. Hann er ekkert langt í burtu, eins og okkur var kennt í fortíðina. Í fortíðina var okkur kennt að Guð var mjög langt í burtu. Að hann væri fjær pláneturnar og stjörnunar og það er lygi. Guð er svo nálægt okkur, hann er hér nálægt okkur og það stendur í Biblíuna og í sálmarnir að Guð er við hliðina á okkur alltaf.
Hann er skugginn okkar. Og að því Guð er skugginn okkar, þá þýðir það að hann er ekki svo langt. Hann er hér og hann er að horfa á hjartað þitt. Hann er að horfa á hugsanirnar þínir. Að þekkja hvernig þú hugsar, hvernig þú trúir, hvernig þú treystir á hann. Og í dag höfum við komið hér og bræðurnir hér í Perú hafa komið til þess að gefa Guði dyrðina og til þess að kynnast Guði, og líka höfum við komið saman til þess að segja Guði hversu mikið við elskum hann. Þannig að hér á þessum degin og á þessum tíma sem að við erum með, skulum við gefa Guði hugsanir okkar. Og við viljum leita að Guði og gefa honum athygli okkar. Hann er hér mjög nálægt okkur. Og það eru kannski mjög margir sem eru hér veik. Það eru kannski margir sem eru veik hér og eru að bíða, og Guð gerir mjög mikið af kraftaverkum. En það sem hann vill er að við skiljum hans leiðir og kenningin og fagnaðarerindi, svo við getum fengið heilaga lífið og eilífa lífið. Og því sem að koma með óskir í hjartað ykkar, ég veit að Guð á eftir að gefa ykkur það sem þið viljið, og eftir deginum í dag mun þetta rætast í lífi okkar. Og þetta mun rætast í okkar lífi, og haldið þið áfram að leita að þessum Guði, að þessum ósýnilegan Guð sem er í anda og sannleikanum. Og hér í dag munum við vera að lesa í Sálmarnir, þið megið fá ykkur sæti, og við ætlum að íhuga og rannsaka í Sálmarnir. Og Sálmarnir eru lofsöng sem að voru búin til fyrir Guð, og þetta eru orð frá Jesú Kristur. Orðsögn af Davíð eða einhver af þeim sem voru söngvarar í Ísrael í fortíðina. Sálmarnir eru lofsöng sem að kenna okkur að biðja til Guðs, að treysta á honum, að þekkja Guð og kenna okkur svo við getum lært hvernig við eigum að biðja Guð og lofa honum. Þannig við skulum biðja, og Guð mun gera kraftaverkin í lífið okkar. Og Guð elskar hver sem er. Þó þú sé menntuð manneskja eða manneskja sem hefur aldrei lært, sem hefur aldrei farið í skóla, það skiptir engu máli. Þú kunnir að skrifa og lesa eða ekki. Guð er ekki að horfa þessa hluti, hann er að horfa að þú ert með opin hjarta og að þú ert með áætlun að elska Guð, að leita að Guði og að vinna eilífa lífið. Og dýr sé Guði, við ætlum að íhuga og rannsaka Sálmarnir númer 50. Hversu margir komu með biblíuna? Þið megi sýna mér þau sem komu með biblíur. Til hamingju. Því sem eru með biblíuna, það er mjög mikilvægt að við séum með biblíuna á pappír til þess að geta íhugað og rannsakað biblíuna og geta skrifað niður og punktað niður. Þannig að við skulum lesa í Sálmar 50. Í Sálmar 50 sem er lofsöng fyrir Guð sem að kennir okkur líka að biðja, og það stendur hér. Það stendur: Asafs sálmur, Drottinn er alvaldur Guð. Alvaldur Guð, því hann er sem sagt með allan vald, og við erum sem sagt, Guð ríkir yfir okkur, og þetta er Guð trúenda Jesú Krist, eða Guð þeirra sem að treysta og fara eftir fagnaðarerindi Jesú Krist, og það er það sem að við erum. Og stendur hér: Drottinn er alvaldur Guð. Hann talar og kallar á jörðina frá upprás sólar til niðurgöngu hennar.
og það að segja að Guð hefur gert sig opinbera í heiminn við alla sem að búa í jörðina og Guð hefur leyft karlmenn og konur að búa hér í jörðina og Guð hefur gert sig opinbera frá upphaf sólar til niðurgöngu hennar, þannig að það að segja víða heiminn og hann hefur gert sig opinbera eins og við þá hafa nokkrir séð opinberun Guðs og Guð hefur kallað og það stendur í vers 2 frá Sjón. Sjón kirkjan Jesú Krist. Frá Sjón ímynd fegurðarinnar birtist Guð í geisla dýrð og dýr sé Guði. Sjón kirkjan og Jesú Kristur hefur birst í geisla dýr í sínum kirkja. Guð að birta í geisla dýr í hans kirkja og við erum kirkjan, við erum trúendur Guðs að því hann að gera sig opinbera. Hann að gera sig opinbera með heilögum anda, með andlegum gjöfum og þess vegna stendur að hann að birtast í Sjón sem hans kirkja og við höldum áfram með númer 3 því megi lesa því sem eru með Biblíu. Guð vor kemur og þegir ekki, eyðandi eldur fer fyrir honum og í kringum hann geisar stormurinn. Hann kallar á himininn uppi og á jörðina til þess að dæma lið sinn. Þannig að það stendur að Guð að fara að dæma lið sitt og þess vegna þurfum við að vera tilbúin frá deginum í dag að því að Guð mun dæma okkur. Og það stendur að Guð mun byrja að dæma kirkjan og trúendurna sína og að eftir að hann dæmir kirkjan að þá mun hann dæma þá sem að vildu aldrei hlusta á orð Guðs eða lesa Biblíuna eða vildu aldrei kynnast kirkju Guðs en allir munu vera dæmd, við munum öll vera dæmd. Og stendur í vers 5 safnið saman dyrkendum mínum og segir drottinn komið saman dyrkendum mínum og hversu falleg orð sem að Guð segir trúendana sína, börnin sinn, þau sem trúa, kirkjan kirkjan sinn eða Sjón eða Jerúsalem og það stendur hér safnið saman dyrkendum mínum þeim gjörð hafa sáttmála við mig með fórnum og það að segja þau fórnuðu það besta í heimi til þess að gefa mér dyrðina. Yfirgáfu það sem að heimurinn gerir, það sem að heimurinn vill gera og þau hættu að gera það sem að allir í kringum þau voru að gera til þess að gefa mér dyrðina og þess vegna segir Guð hér þeim gjört hafa sáttmála við mig með fórnum. Þannig að hversu fallegt að Guð hefur kannski það að segja að við hefum fórnað okkur fyrir sig. Við fórnum margt í lífinu til þess að eldast við leiðir Guðs og stundum þurfum við að fórna margt eins og fjölskyldan okkar. Að því kannski vildi fjölskyldan okkar ekki fara eftir leið Guðs og þau vilja ekki eldast við Guð og fjölskyldan okkar vil fara eftir skurðgoðadýrkun eða eftir hefðina sem að hafa alltaf verið eða vilja fara eftir hefðina sem eru í heiminn og við sem að þekkjum Guð viljum það ekki, þannig að fjölskyldan okkar verður reið út í okkar og verða mjög reið og við höfum stundum þurft að labba í burtu og sagt ok,
þá labba ég burtu frá ykkur sem fjölskyldu því þið getið ekki virt mig fyrir það sem ég er. Ég treysti á Guð, ég trúi á Guð, ég að leita að sönnum Guð og þannig að ég þarf þá að labba í burtu frá ykkur og þetta er fórn. Þetta er fórn út af því að það er sem sagt, þetta er fjölskyldan okkar og Jesú Kristur sagði, þann sem að skilur eftir ekki foreldrana sína og leitar að mér, hann á mig ekki skilið og það sem hann átti við að í sömu tilfellum bannar fjölskyldan manni að leita að Guði. Og margir segja, fjölskyldan mín vil ekki ég sé mæti kirkjuna og segja við mig að ég eigi ekki að trúa á þessum fagnaðarerindi. Hvað á ég að gera? Á ég að fara eftir fjölskylduna mína eða á ég að fara eftir Jesú Kristur? Og það er það sem Jesú Kristur sagði, þann sem að yfirgefur ekki foreldrana sína til þess að leita að mér á mig ekki skilið. Þannig að það er þó tímapunkti sem að fólk þarf að taka ákvarðanir. Hvor elskar við Guði meira eða fjölskylduna þína? Og frá upphafi kenndi Guð karlmenn og konum að það var að elska Guð fyrir framan öllu. Að elska Guð fyrir framan allt, eða fyrir sem sagt hafa Guð í forgangi. Og við erum sem sagt bara hlutur og Jesú Kristus sagði, elskið þig Guð fyrir framan allt. Og hann segir, yfirgefið þá sem að koma í veg fyrir að þið leitið að mér. Það eru til fjölskyldur. Fjölskyldur þar sem að allir að leita að Guði, foreldrarnir og börnin og allt. Það er blessun frá Guði, en svo þekki ég líka fjölskyldur sem að eru skipt að því það eru ekki allir sem að trúa á Guð og það er það sem að Guð er að segja hér. Þegar hann segir, komið með þeim saman, þau sem að gerðu sáttmáli við mig, þau sem að skildu eftir margt til þess að leita og fara eftir mér og leita að eilífa lífið. Himinin, og hvað stendur í vers 6? Þá kunngjörðu himnarnir réttlæti hans þegar Guð sá sem dæmir. Og vers 7, heyr þjóð minn og lát mig tala Ísrael og lát mig áminna þig, ég drottinn, Guð þinn. Vers 8, eigi það vegna fórna þinna að ég ávita þig, brennifórnir þínar eru stöðulega frammi fyrir mér. Ég þarf ekki að taka öxa úr húsi þínu né geithafra á stíu þínu, því að mín eru öll skógardýrin og skepnunar á fjöllum þúsundana. Ég þekki alla fugla fjöllunum og mér kunnugt allt það sem hrærist á mörkunni. Og dýr sé Guði. Og allt tilheyrir Guði. Allt tilheyrir Guð og það sem hann gerir við okkur er að hann lánar. Hann lánar okkur hann lánar okkur hluti, hann lánar okkur loftið sem við öndum og hann lánar okkur sólina og allt sem við þurfum. Hann lánar okkur allt sem við eigum, sem við erum með er í láni af því Guð á allt. Hann er eigandi allra hluta sem eru hér. Og það sem að Guð vill er að við öll þekkjum Guð, að við þekkjum þennan sannur Guð, að við biðjum til sín í andanum og það er ekki þar fyrir okkur að fara á njá fyrir framan dauða hluti eins og steinn eða stytta úr stein eða hvað sem það er sem við viljum kalla það. Mynd eða plöntur eða sól eða mánin eða stjörnunar. Við þurfum ekki að fara á njá fyrir framan þessara hluta til þess að biðja Guð, til þess að tilbiðja Guði, til þess að fá hans miskunn. Nei, það sem að þú gerir er bara heima hjá þér, þar sem að þú átt heima, þá skaltu fara á njá, lokaðu augun, réttu upp hendurnar og segðu til Guðs, þú ert hér, þú ert nálægt mér.
Þú ert að horfa á mig, þú ert að hlusta á mig. Horfðu á þarfir mínar. Ég vil biðja þig að þú sért að hlusta á mig og hlusti á mínum þörfum. Sjáðu það sem að ég er að þjást, veikinni sem eru núna, eða sjáðu það sem okkur skortar. Ég á ekki nóga pening til þess að borga leigjan, ég á ekki pening til þess að kaupa föt fyrir mig eða börnin mín, bara hvað sem það er sem að þér vantar, það er hvaða ósk sem það er sem þú hefur, hvort það sé líkamleg eða í sálina. Guð er þar að hlusta á þig. Þú þarft ekki að vera að kveikja á kerti og fyrir einhverjar myndir eða eitthvað svo að Guð hlusti á þig. Guð er þarna með þér. Hann er nálægt þér. Hann er að hlusta á þig. Og það er það sem að sannur Guð gerir. Guð í anda og sannleikan. Þann Guð sem er hér með okkur og sem er að hlusta á okkur og sem er að horfa á okkur. Hann sem er líka að gefa mjög mikið af blessunum til alla. Þér sé Guði, þér sé okkar Guð og það stendur, segir Guð í vers 12, væri ég hungraður myndi ég ekki segja þér frá því að jörðin er mín og allt sem á henni er. Og segir í vers 13, et ég nautakjöt eða drekk ég hafrablóð? Nei. Seg fær Guði þakkar þér að fórn og gjald hinum hæsta þannig heit þinn. Þannig að Guð var að segja, þú þarft ekki að gera fórnir. Þú þarft ekki að kveikja á kerti. Og að kveikja á eld eða á nokkur stöðum. Við þurfum ekki að gera það og það er það sem að Guð er að segja. Þú þarft ekki að gera þessar hluti. Þú þarft ekki að fara með mat eða hafa ákveðnir dagar til þess að biðja til Guðs að leita Guði. Hvernig sem er í lífi þínu skaltu biðja, lokaðu augun og biðju til Guðs og hann er þar með opin augu, opin eyru til þess að hlusta á þig. Af því að það er opinberun Guðs. Þetta er þann Guð sem að við þurfum að kynnast. Guð sem að tala við Nóa, Abraham, Ísak og Jakob. Það er Guð sem að var með Móses, sem að var með öllum spámenn. Þennan Guð, mikilvæg og valdamikil Guð, sem að gera sig opinbera þegar hann var í jörðina. Þetta er Guði sem við þekkjum. Hann er sá einni og Biblían er sá eina sem að segir okkur frá hans nærveru, andvera og sem að segir okkur að hann gerir sig opinbera svona eða hitt. Og þekkingin sem að við höfum frá honum höfum við fengið frá Biblíuna. Það er engin önnur bók í heiminum sem að talar Guð nema Biblían, en lifandi Guð. Af því það er mjög mikið af bókum falsa Guða. En Biblían er sá bók sem að talar Guð og þegar þú lesur Biblíuna, ekki lesa það sem að almenn bók, sem bókmyndir, skaltu lesa og segja, mig langar að kynnast Guði. Og þá skaltu lesa Biblíuna með þeirri hugsun og með ósk að fá að kynnast honum og þú munt sjá hvernig heilögum anda mun koma í lífið þínu. Og mun vera með þér alltaf þegar þú ert að lesa Biblíuna. Þar skal heilögum anda vera með þér að hjálpa þér og gefa þér ljós og leiðbeina þér og að hjálpa þér að skilja marga hluti svo að þú kynnir Guð. Af því við þurfum að kynna Guði. Við þurfum að vita hvernig hann er. Og þökk sé okkar Guði að því við erum með þennan tækifæri og Guð er að gefa okkur tækifæri að þekkja hans leiðir. Og þess vegna viljum við þakka líka Guði af því að hann hefur gefið okkur kærleika og ást til þess að elska hver annari. Til þess að elska hver annari sem sönn fjölskylda, sem fjölskylda Guðs, sem að elskar aðra með hjartanu. Og Guð segir hér, hann segir að hann vil fórnir.
fórnir sem í raun og veru að lofa sér. Hann vil að við yfirgefum syndirnar. Hann vil að við yfirgefum syndirnar að því syndirnar gefa okkur fullnæging lífið okkur. Og þess vegna fara menn og syndga. En þetta er fullnæging sem að fer og svo kemur óhamingjan. Kemur óhamingjan og skorturinn og ógleði í lífið. Og við skulum fórna okkur með því að lofa Guði og hætta að syngja og syngja til Guðs og lofa honum og segja honum falleg orð. Það eru fórnir sem við þurfum að gera. Það er það sem að Guð vill. Hann segir að hann vill ekki að við séum að borða og drekka blóði af dýrunum. Heldur vill hann að við séum að fórna okkur með því að lofa sér, að taka tíminn okkar í það að lofa Guði og svo að Guð geti séð og sagt: þennan manneskja fórnaði líf sitt og hans hluti í heiminum fyrir mig. Og það er það sem að Guð vill. Og hvað stendur í vers 15? Því megi lesa það. Þar stendur: ákalla mig á degi neyðarinnar og ég mun frelsa þig og þú skal vegsama mig. Hversu stórkostleg lofur haldið þið að Guð ljúgi? Hann lýgur ekkert. Hann er ekki að fara að planta okkur. Sjá hvað það stendur hér á þessari lofur. Og þú skal vegsama mig. Ákalla mig á degi neyðarinnar og ég mun frelsa þig. Þannig að Guð er að segja okkur þegar það liggur á, þegar þú þarft á mig að halda, þegar þér líður illa, þá skaldu ákalla mig. Og hvað gerist þá? Ég mun frelsa þig. Dyr sé Guði, dyr sé okkar Guð, af því hann segir að hann mun frelsa okkur. Og stendur hér: og ég mun frelsa þig og þú skalt vegsama mig. Dyr sé Guði, dyr sé okkar Guð. Dyr sé okkar konungur, blessaður sé nafn Guðs. Blessaður sé nafn Guðs og okkar konung og þökk sé okkar konung. Hversu falleg lofur þetta er sem að Guð er að gefa okkur. Hversu falleg er þessi lofur sem að Guð er að gefa okkur. Og hann segir hér að við þann, hann segir: við hinn óguðlegin er hann sem að vildi aldrei hlusta orð Guðs, sem að held áfram að syndga og sem að fórnalda á móti Guðs, á móti vilja Guðs. Hann er sá sem er kallaður óguðlegi. Og það stendur í vers 16: en við hinn óguðlega, segir Guð, hvernig dirfist þú að telja boðorminn og taka sáttmála þér í munn? Þar sem þú þó hatar aga og varpar orðuminn á baki þér, sjáir þú þjóf, leggur þú lag þitt við hann og hópkarla hefur þú samfélag. Þannig að það er að segja að hann fór með þann sem var að stela í stað þess að leiðrétta honum. Þannig að hann er að segja hér: hvernig þyrfist þú telja boðorminn og taka sáttmála með þér í munn, sjáir þú þjóf, leggur þú lag þig við hann og við hópkarla hefur þú samfélag. Og hann segir: þú hleypir munni þínum út í illsku og tunga þín bruggar svik. Þannig að það er eins og þegar fólk er að segja: já, þú þarft að njóta lífsins. Verður að njóta lífsins. Og þetta er það sem að þann sem að lifir í syndunum og vil ekki elska Guð og vil ekki iðrast og vil bara gera slæma hluti, það er það sem manneskjan segir. Sem að er þá sammála þeim sem að vilja gera óguðlega hluti. Þannig að hann segir: þú situr og bakmælir bróður þínum og óvægir son móður þínar. Og hann segir: slíkt hefur þú gjört og ætti þau að þú heldur að ég sé líkur þér. Ég mun hegna þér og endurgjalda þér augljóslega. Þannig að Guð er hér að tala þessar tvær týpur af menn sem eru þau sem að elska Guð, þau sem að treysta Guði, þau sem að fórna sig fyrir Guð og eru sjálf sem fórn fyrir Guð
eins og við sem eru hér fyrir framan Guð og við hefum fórnað margt í lífið okkar til þess að þóknast Guði, til þess að leita að honum, að því hann gefur okkur hamingju, hann gefur okkur frið, hann er okkar skjöldur, hann er okkar steinn, hann er okkar hjálpari og hvenær sem við þurfum á honum að halda er hann þar að hlusta á okkur og hjálpa okkur og hversu fallegt er að hafa þann valdamikill Guð og hversu fallegt er að lofa Drottni og hann er síðan að tala hér þau sem að vilja ekki leita Guði, sem að vilja ekki fara eftir orð Guðs, sem að vilja ekki leita að Guði og Guð er þá hér, reiður við þau og Guð mun þá refsa þau. En við viljum ekki hafa reiðan faðir sem er eins og eldur. Við viljum eiga sem faðir Guð sem elskar okkur og það er Guð sem að við viljum hafa, sem að við erum að leitast eftir og það er það sem að við erum að eldast við. Guð sem er fullur af kærleika, en það stendur hér í Biblíunni á sumum stöðum að Guð er kærleikur, en að Guð getur líka verið eldur sem brennur og við viljum hafa þann Guð sem er ekki eldur heldur Guði sem gefur okkur kærleika og Guð sem er eldur sem brennur er fyrir þá sem að ekki vilja leita að Guði, en við þurfum líka að passa upp á marga hluti og við þurfum að fylgjast með að því stundum kemur óvinurinn. Hann kemur óvinurinn að setja gildrur í okkar líf til þess að láta okkur falla, til þess að láta okkur falla og eyðileggja andlega lífið okkar og þess vegna þurfum við að passa okkur og alltaf fylgjast með og alltaf biðja til Guðs og lofa Drottni svo að hann gæti hjálpað okkur að koma áfram, að komast í það sem að við viljum sem er eilífa lífið og til þess að ljúka stendur í vers 22 Hikið að þessu þér sem gleymi Guði til þess að ég sundurrifi ekki og enginn fái bjargað. Þannig að það er að segja að Guð þurfi ekki að rífa þá sem að ekki vilja leita að Guði. Og það stendur, sá sem færir þakkargjörð að þór. Þið skulle lesa hann, þetta er mikilvægur vers. Sá sem færir þakkargjörð að þór heiðrar mig. Og þann sem breytir grandvarlega vil ég láta hjálpræði Guðs. Og hversu fallegt, takk ó Guð, takk að því þú hefur gefið okkur stórkostleg lofvörð hér. Stórkostleg lofvörð og falleg lofvörð. Hversu falleg er það? Að þann sem fórnar, sem fær þakkargjörð að fórn, heiðrar mig. Það er að segja hann sem hefur yfirgefið syndir sínar. Hann er að heiðra mig. Hann er að heiðra mig að því hann hefur fórnað holdin. Hann hefur fórnað margt. Hann hefur fórnað margt sem gaf honum fullnægi í lífinu. Hann hefur fórnað það til þess að heiðra mig og það er það sem þýðir að fórna hluti fyrir Guði. Og það stendur á þann sem breytir grandvarlega og það að breyta grandvarlega er að fara í burtu frá syndunum til þess að lofa Drottni. Það er það sama og að fórna okkur og Guð er að segja ég mun sýna þeim hjálpræði og gefa þeim eilífa lífið. Þannig að við viljum vera þann hópur sem að Guð mun sýna hjálpræði og dýr sé Guði, dýr sé okkar Guð og við skulum standa upp og við ætlum að syngja kór. Blessað sé nafn Guðs, blessaður sé konungurinn. Ég vil alltaf leita að þér og Guð og við ætlum að syngja, ég mun þjóna þér Guð.
Og dýr sé Guð, dýr sé okkar Guð. Valdamikil Guð, þið megið fá ykkur sæti. Þið megið fá ykkur sæti, bræður og systur. Og nú ætlum við að hefja með spurningana á þessum degi. Systir, eigið góðan dag, Guð blessi þig. Það er fyrir mig heiður og forréttindi að vera fyrir framan okkar andlegu móðir. Systir María Luisa, ef þú leyfir mér, langar mig að gefa vitnisburði. Systir, þegar ég byrjaði í kirkja Guðs kom ég með mjög mikið að skurðgoðadyrkun, mjög mikið að hefðum og sérstaklega var ég að dyrka þessar yfirprestar og Guð sagði við mig í spádómum: ég hef tekið þig af þessum stað þar sem að ég geri mig ekki opinbera og ég hef komið með þig hingað á sannum stað þar sem þú getur lofað mér. Og Guð gaf mér draum þar sem að ég sá stórkostlegan og fallegan stað þar sem að mjög mikið af fólki kom saman frá mörgum stöðum. En það sem að kom mér mest á óvart var að þegar ég labbaði inn, sá ég þig og þú labbaðir inn. Þú labbaðir inn með ljósi, með mjög sterk ljós og ég sá einn af þessum yfirprestum sem að ég var alltaf að dyrka. Og ég spurði honum í draum: hvað ertu að gera hér? Kenndi mér Biblíuna, kendi mér fagnaðarerindi. Hann sagði mér: sú sem að hefur verið sett frá Guði og hefur réttinn til þess að gera það er systir María Luisa og ég hef komið hér líka til þess að læra. Og systir, og ég vaknaði frá þessu draumi og það sem að kom mér mest á óvart og ég var með miklum kærleika í mínu hjarta eftir það og ég elska þig með öllu hjarta eftir þann draum og við elskum þig mikið með okkar hjarta og með okkar sál, systir María Luisa. Takk og dýr sé Guði. Dýr sé okkar Guð. Fallegu draumur sem að þú hafðir. Ég held að systir er kannski ekki alveg hrifin af mér og Guð gaf mér þessu draum. En það eru opinberanir sem að Guð gefur fólki og bræðurnir og systurnar. Guð gefur þá þessa opinberanir til þess að kenna svo að við getum líka öll vita hvar við erum stöð og við getum fengið að vita að við erum að ganga þeirri vegum sem að Guð vil. Og svona vitum við að við erum á réttum vegum. En við heldum áfram. Systir, eigðu mjög góðan dag. Ég vil bjóða þér velkomin hér til Peru. Þig og allir sem með þér koma. Mér langar að segja í mínum landi og kirkjan hér að við elskum þig með okkar hjarta og að við höfum óskað mjög mikið eftir að þú komir hér til Peru og við erum mjög ánægð. Og systir, eftir að ég kom hérna og sá allt þetta fólk sem kom saman og ég sá það sem að ég hafi mínu hjarta rætast að þú erir að koma hér til lands míns, þá vildi ég gráta. Mér langaði mjög mikið að gráta, en gráta af gleði að því Guð í hans spádóm sagði mér að hann myndi leyfa þessum stund að gerast og hann lofaði mér líka að ég myndi vera fyrir framan þig og að ég myndi vera að spyrja þig. Og systir, mér langar að spyrja þig ef þú leyfir mér, systir. Í bréfs til Filippimann 2, vers 15. Vers 12. Sí. Por tanto, amados míos, como siempre habéis obedecido, no como en mi presencia solamente, sino mucho más ahora en mi ausencia. Þess vegna mínir elskuð, þér sem ætíð hafi verið hlýðnir, vinnið nú á sáluhjálp yðar með ök og ótta eins og þegar ég var hjá yður, því fremur nú þegar ég er fjarri, því að það er Guð sem verkar í yður bæði að vilja og framkvæma sér til velþóknunar. Gjörið allt á þess að mögla og hika, til þess að þér verði óaðfinnanlegir og hreinir,
Flekklaus Guðs börn meðal raksnúinnar og gjörspilldra kynslóða. Þér skínið hjá þeim eins og ljós í heiminum. Systir María Luisa, spurningin sem ég hef og ég hugsa mjög mikið til þessara orðar sem að Pál Póstul segir. Þegar hann segir vinnið nú að sáluhjálp yðar með auk og ótta eins og þegar ég var hjá yður, og þegar hann segir þar sem hann segir þér skínið hjá þeim eins og ljós í heiminum, og við vitum að heiminn í dag það er fullt af illskan og við sjáum stundum hlutir sem að við getum varla hugsað okkur og fólk að syndga, og ég vil að þú útskýrir fyrir mér með þennan þekking sem að Guð gefur þér og þekkingin og stöðningin sem að hann gefur þér þegar hann segir vinnið nú að sáluhjálp yðar með auk og ótta eins og þegar ég var hjá yður, og hvernig getum við verið flekkalaus Guðsbörn með rangsnúðunar gjörspilldra kynslóðar. Mér langar að segja þér með öllu hjarta að ég elska þig og þú ert ljósið sem skinnar hér í heiminum, systir María Luisa, og okkar hjarta. Filippamann, kapli 2, þar sem stendur, Póstur Pál segir til þeirra sem eru trúendur. Hann segir, mínir elskuð, þér sem ætið hafa verið hliðnir, það er að segja þeir þeir voru sem sagt hlýða Guði, og það er mjög fallegt að apóstolinn er að segja hér að þeir þar, þessi kirkja, þeir voru mjög hlýðið þar þegar hann var og þegar hann var ekki, og að allir gerðu það sem að þeim var kennt, og honum fannst það fallegt og hann var glaður, og hann segir vinnið nú að sáluhjálp yðar með auk og ótta. Það er verið að segja að við þurfum að leggja okkur fram og við þurfum að leggja okkur með að elda Guði og lesa Biblíuna, biðja og treysta og trúa á Guði, að fara burtu frá syngunum og að halda áfram. Og það er það sem að hann er að reyna að segja hér. Að lifa góðu lífi, að lifa réttlætu lífi, að fórna okkur til þess að þóknast Guði. Og það er það sem hann átti við hér. Að það er semst að virða og að meta það sem að Guð hefur gert við okkur, og Guð hefur sett okkur hér á þessu vegi. Hann hefur valið okkur, hann hefur kallað okkur, hann hefur gefið okkur mjög mikið af loforðum, og við erum hér að lifa eftir þeim loforðum. Við erum að trúa og treysta Guði, og við erum hér með þeirri ótta, með þeirri treyst og með þeirri treyst að Guð mun hjálpa okkur, hann mun blessa okkur og hann mun gefa okkur eilífa lífið. Þannig að það er að segja að við þurfum að meta hlutina frá Guði. Við þurfum að meta miskunnina sem að Guð hefur gefið okkur. Þannig að við þurfum að meta þessa hluti, við þurfum að elska Guði, við þurfum að halda áfram. Við þurfum að lesa Biblíuna til þess að læra meira hvernig við eigum að hefða okkur í daglegu lífið okkar, og þannig erum við að fókusera í okkar eilífa lífið með virðingu, með mikla virðingu til Guðs. Og það stendur hér að vera ekki að gagnrýna ekki hluti. Þegar einhver gagnrýnir það sem er gert hér í kirkjuna, þegar einhver byrjar að gagnrýna og segja þetta er ekki satt, að þetta er ekki rétt, að hann ætlar ekki að gera hlutina, það er að gagnrýna. Og það er að segja að manneskjan er ekki alveg sátt í hjartað, og einhver sem er ósáttur við hlutina er ekki eitthvað sem að Guð er hrifinn af, því Guð vill fólk sem að samþykkir og sem að tekur á móti hlutina frá Guði, og ef aðilinn hefur einhverja spurningar þá skal hann lesa Biblíuna, fara að dýpra í málin til þess að leita við spurningana og við svörin.
Og hann sem að Guð að segja, ekki vera manneskja sem að gagnrýna og tala illa. Heldur að vera manneskja sem einlæg og að segja, ég skil þetta ekki, en þú munt hjálpa mér, þú munt hjálpa mér að skilja þetta, að þetta eru verkir þínir og það að gera það í stað þess að vera að rífast við fólk. Og það stendur hér líka. Það stendur í versinum að vera sem sagt óaðfinnlegir og hreinir, það að segja að lifa réttlæta lífið, að enginn hafi neitt slæmt til að segja okkur og það það sem það þýðir, að vera óaðfinnlegir og hreinir. Að vera hreinir og blettulaus, að vera kynslóð sem að gefur ljós í heiminn, eins og stjörnunar og mánin. Guð vill að við séum líka svona, við séum ljós sem að skinnir í gegn með þekkingu og vitun Guð, og að við séum sem dæmi fyrir fólk, og að við séum að kenna fólk og segjum við fólk, Guð til, þú skal koma hér og ég ætla að sýna þér leið Guðs, að því ég hef fundið það sjálfur, og það það sem að við eigum að gera sem ljós í heiminum. Og við höldum áfram með annarri spurningu. Systir Marlísa, góðan daginn. Vertu velkomin til Peru. Við vorum að bíða eftir þér með opnum hendum og með hjartan okkar, opna hjarta, og við viljum læra mjög margt og ég veit að við erum fara að læra margt í gegnum þig, og ég með spurning í Jesaja kapli 5 vers 1-7. Og við ætlum að lesa Jesaja kapli 5 vers 1-7. Og mér langar að lesa hér, systir, og það stendur: ég vil kveða kvæði ástin minn, ástarkvæði vingar hans, ástinur minn átti vingar á frjósamri hæð. Hann stakk upp garðinn og tyndi grjótið úr honum, hann gróðursetti gæðavindið í honum, reisti turn í honum miðjum og hjó þar einnig út vínlagaþró. Og hann vonaði að garðurinn myndi bera vínber, en hann var möðlinga. Og spurningin sem að ég hef hvað það sem að mannkynni þýðir hér og vínberin. Og ég var spurð að þessu sem ég að fara að spyrja þig af hverju ég kæmi í kirkjuna alla daga ef mig skortaði engu, og að fólk sem að leitaði að Guði eru þau sem að skorta af efnilegum hlutum. Það það sem að mér var sagt og spurt að daginn. Af hverju ferðu í kirkjuna alla daga ef þið skortar engu? Þið skortar engu, Guði skortar einhverju. Og hvað skortar Guði? Að við lofum sig alla daga ævinnar. Þannig að kannski einhverjum af okkur skorta engu, en Guð þarf á okkur að halda. Hann vill að við séum að lofa sig. Og það stendur að hann gerði mannkynið, hann bjóð til mannkynið til þess að lofa sig. Þannig að hann bjóð til mannkynsins til þess að lofa og gefa sér dyrðina. Guð vildi fá einhver til þess að lofa sig. Og englarnir voru þau sem að lofiði drottinn, og hann vildi gera mannkynið til þess að fá einhver til þess að lofa sig. En menn gleymdu Guð og byrjuðu að lofa sjálfum sér og gleymdu Guði alveg. Þannig að systirinn sem spurt að þessu, af hverju ferðu alla daga í kirkjuna, þú skortar engu. Ok, kannski
skortar þið engu, en Guð vill að við séum að koma til sín, að koma saman sem kirkja, sem söfnuður til þess að gefa honum dyrðina og lofa nafni Drottins. Og þegar kirkjan byrjaði, var nýbyrjuð, kendi heilagumandan okkur og sagði við okkur að við þurfum að lofa Drottin alla daga, og hann sagði líka að alla daga þurfum við að vera með opin hurð og opna hurðir í kirkjuna. Þannig við þyrftum að opna hurðirnar alla daga svo að fólk gæti komið að lofa Drottin. Og á þeim tíma vorum við mjög fá, kannski 4 til 6 manns, þegar heilagumanda gaf okkur þessar leiðbeiningar. Og það sem við gerðum, 7 daga í viku, 365 daga ársins, komum við saman til þess að lofa Drottin. Og við spurðum alltaf ef við erum veik og komumst ekki. Guð var að tala líka í framtíðina, að hann vissi að það var mjög stór kirkja sem að yrði, og þess vegna gaf hann okkur leiðbeiningar að það sé opið alltaf alla daga. Það eru sumir sem komast ekki á þessum dögum en sumir sem komast á þeim dögum, þannig að það þarf alltaf að vera með opin kirkja til þess að lofa Drottni. Og þetta var leiðbeining sem við fengum frá heilögum anda. Og systirin að lesa hér í Jesaja kapli 5. Og hér er Drottinn að tala kirkjan sinn. Kirkjan, og hann að segja að Ísraelsliði var með kirkjan, og þess vegna stendur hér í kapli 5: ég vil kveða kvæði ástin minn, og hann segir ástinum nátti vingar á frjósamri hæð. Hann stakk upp garðinn og týndi grjótið úr honum. Hann gróðursetti gæðavin við í honum, reisti turn í honum miðjum og hjóð þar einnig úr vínlagarþró. Og hann vonaði að garðurinn myndi vera vínberinn hann bar möðlinga. Þannig að hann sagði, hvað á ég þá núna að gera með víngarðinn minn? Og hann segir, ég ætla að sýna eitthvað það sem ég ætla að gera með víngarðinn. Ég er að fara að segja ætla að sýna ykkur, ég ætla að rífa þyrnigerðir svo hann verði etinu, brjóta niður múrvegginn svo hann verði tróðið niður. Og það stendur á vers 7: Víngarður Drottins allsherjar er Ísraels hús og Júdamenn áskarplantan hans. Hann vonaðist eftir rétti en sjá manndráp, eftir réttvísi en sjá neyðarkvein. Þannig að hann var að bíða eftir að þeim myndi vera réttlætt, en þau gerðu slæma hluti. Þannig að eina sem var neyðarkvein, því þau voru, það var svo mikið að syngunum, þau voru svo kvalin að þau voru að biðja til Guðs. En þetta er víngarðinn sem að Guð hafi búið til, og þau höfðu áhyggjur af þessum víngarðinum og Guð refsaði þau. En áður en að Guð refsar þennan víngarður sem Ísraels liði, hann rís upp annað lið eða annað víngarð sem kirkjan hans, sem við erum hér, og við erum að óska eftir með okkar öllum hjarta að tilheyra þessum víngarði, að því við treystum og við viljum vera þennan víngarð Guðs, en ekki þennan víngarð sem gerður í slæma hlutina, heldur nýja víngarðin sem að Jesú Kristur bjó til. Það er hinn eini sanna sem að mun ekki falla og sem að mun ekki gera slæma hluti, og við viljum vera hér á þessum víngarði. Við viljum vera á þessum víngarði og við viljum að Guð hafi okkur með sér og hann refsi okkur ekki, því við viljum gera vilja Guðs, við viljum læra af hans vegum. Og hvernig? Lesið í Biblíuna, lesum Biblíuna með okkar alla hjarta. Við þurfum að leita að Guði, við þurfum að koma saman að þeim stöðum sem að Guð hefur skilið eftir til þess að við sofnum saman sem kirkja, og við skulum líka læra af fagnaðarerindi og læra af Guði, og þið munum þá sjá hvernig við erum þennan víngarð og þennan lið sem að Guð skildi eftir. Og Guð hjálpi okkur, við viljum að hann sé með okkur alltaf, og við höldum áfram. Systir María Luisa, í nafni Drottins,
Við viljum óska þig að hafa mjög góðan dag og ég vil þakka Guði fyrir þennan stórkostlega blessun hér sem við hafa þig hér með okkur. Systir María Luisa, ég er með spurning og það í Opinberunarbók kafli 1, vers 1-8. Má ég fá að lesa, systir? Já. Það Opinberunarbók kafli 1, vers 1-8. Vers 5, við förum í vers 5 stendur, og frá Jesú Kristi sem votturinn trúi, frumburður dauðra, höfðinginn yfir konungum jarðarinnar, hann elskar oss og leysti oss frá syndum voru með blóði sínu. Og vers 6, og hann gjörði oss að konungsríki og prestum, Guði sínum og föður til handa, hans dyrðin og mátturinn aldir alda. Amen. Sjá, hann kemur í skýjunum og hvert auga mun sjá hann, jafnvel þeir sem stungu hann og allar kvinkvísli jarðarinnar munu kveina yfir honum, vissulega. Amen. Vers 8. Ég er alfa og omega, segir drottinn Guð, hann sem og var og kemur, hinn alvaldi. Systir María Luisa, spurningin sem ég hef í vers 8. Mér langar að spyrja þig hvort þú gæti kennt okkur og kennt heiminum að þegar hann segir hér, ég er alfa og omega. Viltu sem sagt fá að vita hvað þetta þýðir? Alfa og omega, það er grísku, í gríska tungumálið. Alfa þýðir upphafið að byrjun og omega þýðir lokið eða endin. Þannig að hér á það við að hann að segja ég er alfa og omega og það að segja ég er byrjun og ég er upphafið og endin. Og segir drottinn Guð, hann sem og var og kemur, hinn alvaldi. Þannig að hann sá sami í gær, í dag og að eilífu. Það Guð og það okkar Guð. Hinn alvaldi. Og við höldum áfram hér með annarri spurningu. Systir María Luisa, eigðu mjög góðan dag. Guð blessi þig. Guð blessi þig og hjartan okkar. Eru mjög spennt að því þú ert hér og þú fer fram með mikilvægasta starf heimsins sem að koma með fagnaðarerindi til okkar sem að viljum leita af Guði og viljum lofa drottinn. Guð blessi þig að eilífu, systir. Takk fyrir, bróðir. Mér langar að spyrja þig tvennt. Fyrsta spurningin á við táknirnar, verkir Guðs sem sagt að hann skapaði mannkynið og við höfum sem sagt ekki, eða mannkynið hugsar ekki mikið það. Það eru margir sem spyrja ekki hver tilgangur lífsmins eða af hverju ég hér í jörðina. Í fyrsta Mósebók, kafli 1, talar upphafi og hvernig jörðin og himinn voru búin til. Og það sagt líka, við hugsum alltaf að það konungsríki þar sem eru englar og þar sem eru verur. Og himinn og opin himni og við vitum að það til og við vitum að það til andleg ríki og það talar líka vötnin sem eru eða voru og líka verið að tala ljósi sem okkar Jesú Kristur og að Guð skapar mannkynið eftir sig sjálfum. Og í kafli 2 í vers 9 stendur í fyrsta bók Móse
Og Drottinn Guð lét þau vaxa af jörðinni alls konar tré sem voru gyrnileg á að líta og góð að eta af, og lífsins streymið aldingarðinum og skilningstré góðs og ills. Og í kafli 2 vers 8 stendur: Drottinn Guð plantaði aldingar í Eden langt austur frá og setti þar manninn sem hann hafi myndað. Og þá skapaði Guð jörðina. Og mjög mikilvægur staður í jörðina sem var Eden. Og svo var annað sem kom upp, að hann hendi Adam af Eden, að því hann hlýddi honum ekki. En hann hendi líka út enginn sem var annað sem hlýddi ekki. Spurningin sem að ég hef hvort það sé tákn eða einhver svoleiðis fyrir himnaríkið. Fyrir himnaríkið. Mér langaði aðeins að vita meira, mér langar að vita hvort að þennan saga hér sé að vísa til einhvers andlega. Já, það er mjög fínt að þú segir að áður en að Guð skapaði jörðina, það stendur að áður en að Guð skapaði jörðina, að þá var konungsríki og Guð vildi búa til líka svipað hér í jörðina, og þess vegna skapaði hann mannkynið. Og svona svipað og hann gerði, margt sem er hérna í jörðina er svipað og það sem er þarna í himnaríkið hans. Og Guð gerði allt efnileg með Adam, og Guð gaf lög, hann gaf lög og boðorð sem að hann hafði frá sínum himnaríkið. Af því að englarnir voru undir Guð og virtu Guð mjög mikið, og þessar andlegar verur þurftu að virða Guði, og það er það sama sem að Guð vildi gera með menninir, að menn myndi leita að sér í andanum, þó að menn væru efni, ekki andi, heldur erum við líkamleg, að Guð vildi að við leituðum að honum. Og það var mjög erfið fyrir mannkynið, af því að menninir gátu ekki bara að lofa anda. Þau þurftu að búa til fullt af mismunandi guða, og þaðan kemur skurðgoðadýrkun. Og þá fór mannkynið í burtu frá Guði. Þar byrjar þetta. Þau áttu erfið með að lofa anda. En bróðin að spyrja líka hvort það sé einhver tákn eða eitthvað. Allt sem að Guð gerði í upphafi var tákn framtíðina, og framtíðin er kirkja Jesú Krist. Og ef þið sjáu, kirkja Jesú Krist er andleg, og himnaríkið Jesú Krist er andleg, en við erum bara efni. Við erum bara efni sem mannkynið, sem menn, og við biðum í Guð, og við tilheyrum kirkja Guðs, við tilheyrum þennan andlega kirkja. Þó við séum ekki andar, við erum menn, við erum úr efni, við erum líkamleg, og það sem að Guð vildi var að láta okkur lofa sig. Og allt sem var í fortíðina var skugginn af framtíðina. Þannig að það er eins og tilveran sé eins og hringrás sem að kemur að einhver tímapunkti og snýr aftur og byrjar aftur á upphafi. Kannski er það sem að Guð gerir með mennir sem hann skapar, og hann er að leika sér með valdi sitt. En ef við erum hér á þessum tímapunkti hringrásnum að vera efni, að vera líkamleg, og Jesú Kristur segir: þið eru efni, þið eru mín kirkja, þið eru líkamleg, en þið þurfið að leita mér í andanum. Það er það sem við þurfum að gera.
Við þurfum að leita að Guði eins og hann vill að við gerum. Það var ekki gert þegar Adam var, af því þau byrjuðu að leita að öðrum guðum og þau fóru eftir aðra guði og bjuggu til guða, styttur og svona hlutar. Þau gátu ekki farið eftir bara andlegu guði. En við getum það, við erum að leita að Guði í andanum og við finnum fyrir hann, af því við finnum fyrir andvera heilögum anda, af því heilagur andi er hann sem að lifir okkur að finna fyrir að Guð er til og hann er hér með okkur og gefur okkur frið. Og þetta er það sem að Guð gerir. Og þetta eru kraftaverkin og undranir sem að Guð gerir. Og já, Guð gerir það með einhverju tákn á bakvið svo að við getum skilið hvernig himnaríkið er, hvernig það er að vera þar með Guði. Og hann segir þegar þið eru þar í eilífa lífið, þá munið vera í andan. Þá munið vera í andan og þið munið ekki vera sem karlmenn og kvenmenn eins og þið eru núna, en þið munið vera að lofa Drottinn. Þannig að það er það sem að Guð gefur. Hann gefur okkur táknir og hann gefur okkur merki. Þannig að Guð hefur ekki falið neinu frá okkur. Hann hefur alltaf sýnt okkur og hefur alltaf kennt okkur hvernig sannleikan er svo að við týnumst ekki í okkar hugsanir. Og þetta er svona sirkabá. Þetta er alveg flókið mál en þetta er svona yfir það sem að helsta. En þetta er alveg flókið þennan mál. En ég vona að þetta hafi útskýrt. Við ætlum að biðja til Guðs og við ætlum að biðja Guð um að gera sig opinbera með táknir, með drauma, með undranir. Þið hafi sum af ykkur komið hér í dag með mjög mikið af veikindum, með mjög mikið af vandamálum og hér á þessum stundi ætlum við að lofa Drottinn og biðja Guði að setja hendina yfir okkar hjarta, yfir okkar hönd, yfir okkar höfuð. Hvar sem að þér liður illa, settu hendina yfir og byttu Guð að því hann er við hliðina á okkur, hann er okkar á hlið og ef að þú treystir á honum, ef þú trúir á honum og opnar hjartað þitt og vill elska Guð, að þá mun Guð gera kraftaverk í þínu lífi. Og við ætlum að biðja og við ætlum að lofa Guði og við viljum líka lofa Drottni í dag og við ætlum að biðja hann að gefa okkur andlegu gjöfinar. Og eftir að þú ert búin að biðja ætlum við að lofa í 1 mínútu svo að Guð sendi valdinn. Hann sendi valdinn sinn til okkar. Við skulum biðja núna. Heilagur Faðir, skaparinn á himinn og jörðina, okkar valdamikill Guð, Faðir okkar, Faðir Jesú Kristur. Við viljum biðja þig á þessari stund. Við erum hér fyrir framan þín í andvera og við vitum að þú ert hér með okkur, að þú ert í kringum okkur, að þú ert okkar við hlið, að þú ert að hlusta á okkur. Við viljum biðja þig og Guð að rétta út hönd þína yfir hver sem er, yfir menn og kvenmenn, karlmenn, börn, eldra fólki, hver sem er. Vert þú, ó Guð, að gera undran og kraftaverki, vert þú að frelsa, vert þú að slíta bönd, slíta keðjurnar frá óvininum, frá djöfullinum. Taktu í burtu bölvanir frá óvininum og gildranir. Allt þetta, seiðiskraftur og allt sem að fólk hefur, vert þú að frelsa, að því þau eru bundin. Og ef að þau eru bundin með lífi að því þau voru í óhamingjusamt og daburt vegna óvinsins, vert þú að eyðileggja verk óvinsins, vert þú að slíta þessum keðjum og Guð og vert þú að brjóta þessar gildrur, vert þú að eyðileggja þessar gildrur, vert þú að lækna þeim, læknaðu fólkið. Og það sem er ólæknanlegt, vert þú, ó Guð, að lækna hverjum og einum sem þurfa því að halda, vert þú að blessa hverjum og einum. Og við viljum líka biðja að heilagur andinn komi yfir hver einasta hjarta, yfir hver einasta hugsun,
yfir hver einasta líf og við viljum að heilagur andi komi yfir okkur og að hann sé með hverjum og einu svo að allir geti fundið fyrir þinni andveru, fyrir þinni nærveru og svo þeir viti að andlegu gjöfunar koma frá þér, ó Guð. Verð þú að frelsa og hreinsa hverjum og einu, verð þú að blessa, ó Guð, sendu vald frá himninum, verð þú að senda, ó Guð, vald frá himninum, verð þú að gera þig opinbera og frelsa og hreinsa, gefðu gleði og hamingja til hvers og eins, svo að þau geti lofa þig og gefa nafni þína dýrðina, ó Guð, og lofa þér. Verð þú að sýna þín vald hér á þessum degi, verð þú að gera þig opinbera hér, ó Guð, verð þú að gera þig opinbera með andlegu gjafinar, með skírnina með heilögum anda, verð þú að gera þig opinbera með þínum vald, ó Guð, sendu þín vald og sendu þínum heilögum anda, ó Guð, verð þú að senda, ó Guð, heilögum anda, sendu andlegu gjafinar, sendu eldur frá himninum, ó Guð, verð þú að gefa fólki skírni með heilögum anda, gefðu þeim andlegar gjafir, gefðu þeim skilning og vitun og greind og þekking svo að þeir geti skilið þínir vegir og geta fengið blessanina þínar, ó Guð. Og heilagur Faðir einnig, allir sem eru að horfa á okkur á myndbandi, verðu að hjálpa þeim að fá blessunina og að fá lækning á andi þeirra, verðu að frelsa og hreinsa þau, verðu að vernda alla verð þú að vernda alla, ó Guð, að vernda alla og að blessa alla, gefðu alla þekkingin og greindina sem þið þurfa, ó Guð, verð þú að taka í burtu allar gildrur sem koma frá óvinnin, verð þú að eyðileggja, ó Guð, allt sem óvinnurinn gerir, verð þú að senda vald þitt, ó Guð, verð þú að senda vald þitt, ó Guð, sendu eldur frá heiminum. Við viljum blessa þig, ó Guð Faðir, blessaður sé þínu nafni, valdamikill er þú, ó Faðir, þú og konungur sem að býr hér og ríkir hér að eilífu, ó Faðir, þú sem getur gert allt, ó Guð Faðir, heilagur alltaf að eilífu, dýrðamikill, og þín lofaður sé þínu nafni og dýr sé þínu nafni og blessaður Faðir að eilífu. Eldur, við viljum fá eld frá himninu, við viljum fá heilögum anda, og það sé að fylla hverjum og einum, að það sé að fylla glasið hjá hverjum og einum, ó Guð. Að það sé að fylla okkur með heilögum anda, með sannleika, ó Guð, sendu þín vald, ó Guð, verðu að slíta keðjurnar, verðu að slíta böndin, ó Guð, frelsaðu, við viljum þakka þér, gerðu kraftaverk, gerðu tákn, ó Guð, gerðu þig opinbera, ó Guð, og blessaðu, ó Guð, blessaðu börnin þín og blessaðu öll þau sem að þú hefur komið með hér í kirkjuna og verð þú að slíta gildrurnar og afbrýðisemi óvinnsins á móti þeim, ó Guð. Takk, ó Guð, og dýr sé þínu nafni, við viljum lofa þínu nafni, blessaður sé þitt nafn að eilífu. Við viljum gefa þér dýrðina og lofa þínu nafni. Halleluja. Es el gozo del Señor, mi fortaleza es, y su gozo sin medida Él me da. Si tienes ese gozo puedes tú cantar, si tienes ese gozo puedes tú danzar, si tienes ese gozo puedes tú gritar, y su gozo sin medida Él te da. El gozo del Señor mi fortaleza es, el gozo del Señor mi fortaleza
es, el gozo del Señor mi fortaleza es, y su gozo sin medida Él me da. Si tienes ese gozo puedes tú cantar, tienes ese gozo puedes tú danzar, si tienes ese gozo puedes tú gritar, y su gozo sin medida Él te da. Blessaður sé Guð og dýr sé Guði að eilífu. Við viljum lofa Guði og dýrðin og heiðurinn séu fyrir Guð á þessum degi. Toma por favor mi mano, Señor, contigo quiero ir, con sangre aquí pagaste por mí, te quiero hoy servir, anhelo poder lo malo vencer y en santidad vivir. Toma por favor mi mano, Señor, contigo quiero ir. Toma por favor mi mano, Señor, contigo quiero ir. Con sangre aquí pagaste por mí, te quiero hoy servir. Anhelo poder lo malo vencer y en santidad vivir. Toma por favor mi mano, Señor, contigo quiero ir. Gloria. Og dýr sé þínu nafni og Faðir. Við þurfum að lofa nafni Drottins. Blessaður sé nafni Drottins. Takk kærlega, kæru bræður og systur. Takk, mín kæru bræður og systur. Ég elska ykkur öll með öllu hjarta. Haldið þið áfram og ekki gleyma að lesa Biblíuna. Lesið í Biblíuna, bræður og systur. Lesið í Biblíuna með ykkar hjarta, með öllu hjartana, með all gleði, með hamingju. Verið heiðarleg og leitið að Guði, ekki gleyma Guð, hann allsstaðar. Hver sem að þú ert, þar Guð, þannig að það það sem að ég að ráðleggja ykkur að gera. Haldið þið áfram og verið þið ánægð. Og því sem í myndbandinu, haldið þið áfram, lesið í Biblíuna og leitið að Guð, af því það það fallegasta sem að mannkynið getur gert í lífinu, að hafa Guð í hjarta sínu. Takk fyrir. Takk og Guð blessi ykkur og sjáumst bráðum. Hasta pronto, hasta la próxima. Gracias.